Ashanti nutoa ƒe abolomelawo ƒe habɔbɔ eŋlɔ agbalẽ na dukɔ ƒe dɔwɔƒe eyi ke ekpɔna asitsatsa kple dɔwɔƒe gãwo ƒe nyawo dzi ɖe ale yi ke abolowɔ alo flour ƒe asiwo eva yi ɖe dzia ta. Wo eɖe me be le eƒe ya ƒe gɔmedzedze ma, yewo ƒlena abolowɔ ya yi nye cedi 240 yi nye 280 Ghana cedi, gake le fifia ma yewova abolowɔ ya ƒlem cedi 630 yi nye 660 Ghana cedi, eyi ke ewɔm be yewo dometɔ geɖewoa yewoƒe asigbawo va gbagba, yewo megate ŋu ne yewo awɔ dɔ o, eye wogblɔ be yewo dometɔ ɖewo hã mete ŋu woaga axe fe na woƒe dɔwɔlawo, eye wo dometɔ ɖewo hã eva zu amewo ƒe efemewo. Ke abolomela yawo ese veve eye wofa konyi geɖe be le kɔsiɖa eve ɖe sia ɖe ma yewokpɔna be wo eda ɖe abolowɔ yawo dzi. Ke wo eɖe me be nenye be yewova ƒle abolowɔ yiwo ke wo edɔ tso Côte d'Ivoire dukɔ me hafi kɔ va dukɔ ya ma, yewokpɔ be woawo ƒe asiwo bɔbɔ, elabe wodzra na wo na yewo cedi 300 yi nye 300 Ghana cedi, gake nenye be yewova ƒle abolowɔ yi ke wowɔ le Ghana dukɔ ma, wo edzra na wo na yewo 660 Ghana cedi yi nye cedi 660, eyi ke ewɔm be ale yi ke yewo mena abolowo ɖe agbɔsɔsɔ mea, wo edzi eva ɖiɖim ekpɔtɔm, eye yewo dometɔ ɖewo hã yewova asi ɖem le yewoƒe edɔwɔlawo ŋuti. Ke wo eɖe me be abolomenu bubuawo yiwo nye margarine yi ke míeyɔna kpuie ko be butter kple edze hekpe ɖe nyinotsi alo milk, sukli kpakple kokloziwo hã wo eva eyi ega dzi ale gbegbe. Aƒenɔ Teresa Boakye Boadu, amee nye dɔwɔnunɔla Ghana BB Superfine Bakery, eɖe me be ɖe ale yi ke abolowɔ ya ƒe asiwo va yi dzi ta, ewɔm be nenye be nege ɖe asiwo me hã, nenye be ekpɔ abolowɔ alo ko nakpɔe be wole abe agbalẽ eya ƒoƒo ene, kpekpe aɖeke me egava le abolowo ŋu le asiwo me. Eya ta dziɖuɖu ne ekpe ɖe yewo ŋu be wòawɔ nane tso abolowɔ ƒe asiwo ŋuti na yewo.